chyeju hpring ai manap rai u ga. Ya dahpawt gaw, Madu Yesu a ntsa e chyoi pra ai Wenyi ru jaw ai, ngu ai ga baw hpe anhte jawm myit ga. Yawhan a baptisma hte i, Yawhan jaw ai hkalup hte Yesu a sape ni jaw ai baptisma ngu ai hkalup gaw, jasan jaseng ai kachin kamun di kau ya lam re. Hkristan baptisma la ai gaw Hkristu a si hkam ai hte bai hkrung rawt wa hpe sakse hkam ya nga ai. Yesu a lup makoi hkrum ai majaw anhte mung hka kaw lup kau ai. Yesu bai hkrung rawt ai re ai majaw anhte gaw hka kaw na bai sharawt la ai, ngu ai kumla hpe anhte gaw shapraw ai lam rai nga ai. Dai majaw, lup mat ai kaw na bai rawt wa ai lam n nga yang, dai laklai ai amu gaw mat mat na re. Hka lapri ai zawn re ai, hka hpe ru jaw ai zawn re ai gaw, ndai jasan jaseng ai kumla shing n rai, si ai kaw na bai rawt wa ai kumla hpe n shadan lu ai. Dai majaw, Grik ga gaw baptizo ngu ai a lachyum gaw, arai lama ma hpe dip shalup kau hpe tsun ai. Dai majaw, ndai dip shalup kau ai ngu ai ndai hpe kaga lai hku na anhte Grik ga gaw ga masat kaga n nga ai re. Dai majaw, ndai lai wa sai Thomas Aquinas ngu ai Catholic Karai masa hpaji ninghkring wa gaw, 1225 hte 1274 kaw nga ai, ndai sara kaba wa gaw, hka shalup ai, immersion ngu ai gaw, Hkristu hpe lup makoi ai a lachyum hpe tsun shaleng ai rai nna, lachyum grau san nga ai, dai zawn re ai hkalup jaw ai lai hpe grau nna ra sharawng hkap la mai nga ai, nga na shi tsun lai wa ai re. Yesu gaw hka kaw nna lang lata byawn hprang lung wa ai ngu ai a lachyum gaw, shi hkum ting hka de lup bang, tsing bang kau hpe madun nga ai. Yawhan gaw Yawdan hka law ai shara hta ndai baptisma jaw ai, hkalup jaw ai amu hpe shi galaw ai re. Yesu gaw hka kaw na byawn hprang lung wa nna, yu u, lamu gaw hpaw malang wa sai, ngu na ndai gaw ka da ai. Dai majaw lamu hpaw malang wa ai, ngu ai a lachyum mi, ndai gaw anhte shara shagu mu lu ai. Ezekiela mu lai wa ai, myihtoi wa, Stehpan si wa na shaloi e sumsing lamu hpaw malang wa ai, ngu ai ga ndai ni hpe anhte mu lu ai. Bai nna ndai Yesu si hkam ai ten hta, nawku htingnu na sumpan grang lahkawng brang rai mat ai hpe, chyum hpaji sara langai mi gaw, Karai Kasang hpang de masha yawng mayawng hkrang lu sai kumla re, ngu na tsun ai. Dai majaw, sumsing lamu ga kabrang wa ai, ngu ai gaw, Karai Kasang hte Yesu gade daram ni kahtep nga ai hpe madun na matu rai nga ai. Hkalup sara Yawhan a man e lamu gaw hpaw malang wa nhtawm, Karai Kasang a Wenyi gaw hkru du zawn yu hkrat wa ai, shi a ntsa e dung nga ai, ngu ai. Ndai lam gaw, mi ndai ga sadi jaw wa ai, ga shaka dingsa prat kaw na myihtoi ni ga sadi jaw wa ai lam ni mung rai nga ai. Ya Yuda ni gaw, sut gai su ai ni gaw dumsu nawng ai, loi lapran tsang re ni gaw, sagu hkungga hpe nawng ai, grai matsan ai ni rai sa i nga jang gaw, ndai hkru du langai pyi nawng na matu n loi ma ai. Dai majaw ndai gaw hkungga a kumla mung rai nga ai. Ndai Yesu Hkristu gaw shinggyim masha langai mi tai ai shaloi e, shi a garai gawng shingyan n shamat kau ai. Shi gaw lam magup hta Karai Kasang majing naw rai nga ai. Shi a garai gawng shingyan hta, shi hta ra ai lam hpa mung n nga ai. Rai timung, shi a shinggyim prat hta Wenyi gaw magam amu a matu namman jaw hkam ai, lata san ai ngu lachyum re, namman jaw ai ngu gaw, n-gun atsam hkam la ai ngu ai hpe madun ai lam rai nga ai. Ndai amu hpe e anhte Esaia laika hta e mu lu ai. Madu Karai Kasang a Wenyi gaw nye a ntsa e du nga ai, nga na Esaia ndai 61:1 kaw tsun ai ga ndai gaw dik tup ai lam hpe wa tsun ai re. Ndai Madu Yesu Hkristu hta e Chyoi pra ai Wenyi ya na zawn ru jaw ai lam, hprawdu zawn yu dung yu hkrat ai lam ngu ai gaw, shinggyim hkum rai nga ai Yesu hta ndai Madu a n-gun, Wenyi a n-gun atsam hte hpring nga ai lam re hpe, Yawhan, hkalup sara Yawhan a myi hte mu lu ai hku na, kumla madun ai hku na, shangang shakang ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, ya ndai gaw dahpawt manap, anhte n-gun atsam la na lam gaw, Madu Yesu Hkristu kaw Wenyi yu wa ai gaw, mi na Chyum laika kaw na lam dik tup wa ai hpe anhte hpe tsun dan nga lam kaba rai nga ai. Grai chyeju kaba sai. Chyoi pra ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi Madu up hkang rit. Chyoi pra ai Wenyi, Chyoi pra ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi Madu up hkang rit. Chyoi pra ai Wenyi Madu n lawm yang, ngai galaw ai lam yawng chyasi ra. Chyoi pra ai Wenyi nang up hkang yang sha, hkrung ai sakse ngai hta mu.